Ketika engkau doakan saudaramu mendapat kebaikan, maka apa kata malaikat? Amin walaka misluh. Kabulkan doa orang ini, engkau dapat yang sama seperti yang kau doakan. Begitulah agaknya tuan puan manakala menonton saya, mendengar, menengok tazkirah, lalu puan-tuan mendoakan. Maka oleh sebab itu, maka jangan lupa seperti yang ditulis, ada tulisannya follow and subscribe. Kompleks dakwah Darul Muqtadha, para asatizah, badan-badan kerajaan, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tanpa membuang masa, saya menyerahkan majlis kepada yang berbahagia Murabbi Ummah Al-Fadhil Ustaz Abdul Somad untuk memberikan kuliah subuhnya. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Datuk-datuk, datin-datin, para asatiz, alim ulama, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, faka'annama shallal laila kullah, maka dia mendapatkan kebaikan seperti salat sepanjang malam. Sudah kita laksanakan. Kemudian selepas itu kita berzikir bersama-sama. Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul, yazkurunallah, berzikir mengingat Allah. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati mereka. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi oleh rahmat kasih sayang Allah. Wa zakarahumullahu fi man indah, mereka dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Lalu kemudian selepas itu kita berdoa bersama. La yajtami' mala'un, sekelompok orang berkumpul. Fayadu'u ba'duhum, berdoa satu orang. Wa yu'amminuhum sa'iruhum, diaminkan oleh yang lain. Illa ajabahumullah, maka Allah Ta'ala mengabulkan doa-doa mereka. Setelah itu kita pun bermusafahah, bersalam-salaman. Ma'amin muslimaini, ada dua orang muslim, yaltaqiyani, berjumpa, wa yatasafahani, kemudian dia bersalaman, illa ghufira lahuma, maka Allah ampunkan dosa mereka, ma lam yatafarraqa, sebelum berpisah. Rasa-rasanya semua yang kita lakukan subuh ini berdasarkan sunnah, maka kita disebut dengan golongan ahlus sunnah wal jamaah. Salat subuh berjamaah ada dalilnya, berzikir bersama ada dalilnya, berdoa bersama ada dalilnya, bermusafahah ada dalilnya, berfoto itu belum dapat dalil. Itu pun ada juga gunanya untuk syiar. Setelah kita berpisah, foto itu akan disimpan, begitu nampak, ditengok, dilihat, kita teringat, maka kita doakan dia, ya Allah, matikan saudaraku ini dalam husnul khatimah. Doa ketika orangnya tidak ada doa berhadap-hadapan, barakallahu lakuma barakalaikuma wa jama'a bainakuma fi khair, nampak orangnya. Ada doa itu di hadapan orangnya, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzikta birrahu wa baraha syuddah. Tapi ada doa orangnya tidak kelihatan, tak nampak. Nampak gambarnya, ingat orangnya, kemudian lalu kita doakan. Itu disebutkan dalam kitab Al-Mustadrak karya Imam Al-Hakim. Ketika engkau doakan saudaramu mendapat kebaikan, maka apa kata malaikat? Amin walaka misluh.
kabulkan doa orang ini, engkau dapat yang sama seperti yang kau doakan. Begitulah agaknya tuan puan manakala menonton saya, mendengar, menengok tazkirah, lalu puan tuan mendoakan. Maka oleh sebab itu, maka jangan lupa seperti yang ditulis, ada tulisannya follow and subscribe. Saya hanya membacakan yang ada tulisan. Tajuk kita adalah Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Tadi sebelum salam kita baca Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Lalu kemudian nama penyakitnya Dajjal. Apa obatnya? Man qara'a surat al-kahfi, sesiapa yang membaca surah al-kahfi yaumal jumu'ah, pagi Jumat, petang Jumat, siang Jumat, malam Jumat, adha'a lahu min nur, Allah berikan dia cahaya ma bainal jumu'ataini, antara Jumat ini dengan Jumat kehadapan, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, selama 6 hari. Maka saat itu gelap. Saya hari ini boleh membedakan, boleh membezakan mana orang, mana tiang, mana tuan, mana puan. Dari mana saya boleh membezakan? Bukan kerana mata. Ada setengah orang mengatakan, mengapa kita boleh membezakan mana tangga, mana lantai, mana bunga, mana daun? Kerana ada mata. Bukan, tapi kerana ada cahaya. Siapa yang mengatakan dia boleh memandang kerana mata, pergi ke dalam gelap sana, buka mata lebar-lebar, tak nampak apapun. Sekarang saya boleh membezakan mana bunga yang original, mana bunga yang dajjal. Bunga yang palsu ini namanya dajjal. Tempat air terbuat dari emas, ina zahabi. Tempat air terbuat dari besi, tapi dibalut dengan emas. Orang yang tak tahu, dia beli yang palsu ini. Ina mudajjal, palsu, tidak original. Jangan tersinggung yang bawa bunga dajjal. Tak boleh dia membezakan. Tapi manakala mata terang, saya boleh bezakan. Ini original, ini tidak. Maka Nabi SAW mengatakan, bila kamu ingin membezakannya, ada 3 cara. Pertama, sebelum salam, fil alamina innaka hamidum majid, Allahumma fil lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa man ta'lamu bi inni antal muqaddim wa antal muakhiru, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Jangan sampai hilang, jangan sampai lupa, karena kita minta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, menghafaz pangkal surah Al-Kahfi 10 ayat. Yang ketiga, membaca malam Jumat. Allah diterangi dia. Kita ada doa tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa min amami nura min khalfi nura min fawqi nura min tahti nura wa ja'al li nura. Jadikan dalam hatiku cahaya, telingaku cahaya, mataku cahaya, kanan cahaya, kiri cahaya, atas cahaya, bawah cahaya, depan cahaya, belakang cahaya. Berikan aku cahaya. Dalam lafaz lain, jadikan aku cahaya. Doa Nabi tahajud malam. Supaya apa? Supaya kalau sudah terang dengan cahaya, maka kita boleh membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Tapi jangan merasa sudah dapat cahaya. Alhamdulillah Ustaz Somad, kami bersama suami istri setiap malam tahajud selalu minta doa yang Ustaz sebutkan dapat cahaya. Manakala selepas itu kami matikan lampu, saya nampak bini saya bercahaya. Cahaya apa tu Ustaz? Dia buka handphone awak. Lampu mati, dia tengok handphone, dia cek WhatsApp awak nak ke mana. Patutlah bercahaya. Cahaya itu bukan cahaya zahir. La ta'mal absaru,
Yang buta itu bukan ini, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, tapi hati yang tak boleh membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Nah, andai Dajjal itu datang, insya Allah kita boleh membezakan dia. Sekarang jangankan Dajjal yang original, oh ternyata Dajjal pun ada juga yang tak original. Dajjal apa namanya? Dajjal. Jangankan Dajjal yang original, Dajjal yang level 5, level 7 pun datang, orang sudah tak boleh membezakan. Baru sikit saja dia sudah punya kelebihan, disangka karamah, padahal istidraj, permainan syaitan. Makanya kita harus ada standar. Idza ra'aitar rajul, bila engkau tengok ada seseorang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau, tapi pandanglah bagaimana istiqomahnya menegakkan agama Allah. Nanti jangan tertipu, terpukau. Nampak ada orang zahirnya macam ulama kabir, padahal sebenarnya dia hanyalah al-juhala yalbisuna libasal ulama, hanya orang jahil yang menggunakan pakaian ulama. Na'udzubillah. Tapi pandanglah bagaimana istiqomahnya salat berjamaah, bagaimana dia menjalin ukhuwah Islamiyah, bagaimana dia menggunakan adab-adab dan ikut sunnah. Bila itu dia pakai, ikutlah. Tapi kalau tidak, maka sesungguhnya dia bagian daripada tanda-tanda kedatangan Dajjal. Nah, apa obat Dajjal ini? Obatnya adalah surah Al-Kahfi. Apa isi surah Al-Kahfi ini? 110 ayat, panjang lebar untuk dibahaskan. Ikuti tafsir para ahli tafsir. Pada subuh barakah Abdul Somad menjelaskan 5 kandungan utama dalam surah Al-Kahfi sebagai bekal kita. Kalau yang 5 ini kita amalkan, insya Allah terselamatkan kita. Apa dia? Yang pertama, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Itu dalam surah Al-Kahfi. Yang ditakuti Dajjal adalah apa dia? Fityatun, satu orang fata. Fityatun, anak-anak muda, pemuda belia-belia, amanu, yang beriman, wazidnahum huda, ditambah Allah hidayah kepada mereka. Yang di hadapan saya ini, saya tengok, kalau boleh hitung kira, ini nampaknya banyak pemuda-pemuda belia semua. Ini yang ditakuti Dajjal. Tapi yang tuanya sakit hati. Kalau begitu kami Dajjal tak takut. Maknanya yang muda ini darah bergejolak, hawa nafsu bergelora. Saya tengok di baju t-shirt tertulis security, belakang hadapan bodyguard, keliling Ustaz Abdul Somad. Kira-kira orang takut security yang tegap muda belia atau yang tua? Yang muda. Maka orang takut nak bersalaman. Maka anak muda belia ini harus, mesti, wajib. Kalau tidak dia diambil. Saya pergi tazkirah ke masjid. Sampai di masjid saya tengok semua orang-orang tua. Dah masa saya bagi tazkirah semua menunduk. Entah tunduk khusyuk, entah mengantuk, Allah. Tapi di Darul Murtada, Masya Allah, tak ada semua anak muda. Rupanya orang tua pun kalau dekat dengan yang muda, balik dia muda balik. Saya pun sebenarnya ni energi dah mulai habis. Kuala Lumpur 4 hari, pergi pula ke Kelantan, kemudian ke Perak, ke Pulau Pinang, ke Kedah. Darul Murtada rasa-rasanya dah habis. Tinggal 5 watt lagi. Tapi manakala berhadapan dengan Ashabul Kahfi, semangat balik. Adalah satu lembaga, muassasah, lembaga Ashabul Kahfi.
Maksud daripada Ashabul Kahfi adalah yang diambil dari Ashabul Kahfi itu adalah pemuda yang beriman itu. Tapi manakala kita masuk dalam lembaga Ashabul Kahfi, semuanya tertidur. Kenapa ini semua yang ikut program ini tidur? Iyalah, Ashabul Kahfi tidur 309 tahun. Bukan itu yang diambil. Fityatun, anak muda belia, pemuda harapan umat, amanu, tapi dalam dirinya ada iman, wazidnahum huda, hidayahnya ditambah-tambah Allah lagi, ditambah Allah lagi. Mereka ditawarkan ingin duduk dengan kekuasaan raja yang zalim, tidak mau. Kalau kamu dekat dengan ini, dulu mereka orang-orang yang ingin dekat dengan Fir'aun itu sebenarnya apa yang mereka inginkan? Innakum laminal muqarrabin, kamu dekat dengan aku. Penguasa-penguasa yang zalim itu, dia ingin kamu dekat dengan aku. Dia tidak katakan kalau nanti kamu akan dapat ini, tidak. Kamu dekat dengan aku. Sebaliknya Ashabul Kahfi tak mau dekat. Dia takut dekat dengan kekuasaan yang zalim. Karena Allah berpesan, la tarkanu ilal ladzina zalamu, jangan dekat-dekat orang zalim, fatamassakumun nar, nanti kamu terkena jilatan api neraka. Ini yang perlu kita didik pemuda belia kita ini sekarang. Bukan setakat berilmu master PhD tapi menjilat pada Fir'aun yang zalim. Bukan setakat orang yang cerdas secara intelektual tapi miskin spiritual. Akan tetapi orang yang istiqomah, dia harus mesti lari ke dalam gua, ya, mesti untuk menyelamatkan dirinya. Sampai ke dalam gua tak ada makan, tak ada minum, lalu mereka pun walabithu fi kahfihim salasami'atin wazdadu tis'ah nuqallibuhum dhatal yamini wa dhatal shimal. Kami balikkan ke kiri, kami balikkan ke kanan, kami miring ke kiri, kami miring ke kanan. Apa maknanya? Dia tidak berbuat mengikut kehendak hawa nafsu dia, tapi dia mengikut kehendak la haula wa la quwwata illa billah. Nuqallibuhum, kami yang membalik mereka. Kalau kami tak membalik mereka, mereka tak berbalik. Dhatal yamin wa dhatal shimal. Apa maknanya? Padamkan hawa nafsu, putuskan kehendak diri, ikut kehendak Allah. Kehendak diri mau tidur sampai pukul 8, kehendak diri ingin supaya terlelap tarik selimut, tapi kehendak Allah, qum fa'anzir, bangkit, lawan kehendak diri, ikutkan kehendak Allah. Orang yang menyatukan kehendaknya dengan kehendak Allah, orang itu disebut mendapat taufik. Maka selalu mudah-mudahan kita sentiasa mendapat taufik dan hidayah daripada Allah.